Гранїца за одход до старосней пензиї при женох ше поцагує за 6 мешаци. Та условиє у 2017. року будзе 61 рок и 6 мешаци живота и найменєй 15 роки роботного стажу. ПИО фонд надпомина же ше тота гранїца помали будзе звекшовац, та 2032. року одход до полней старосней пензиї за жени будзе можлїви у 65. року живота. За хлопох и далєй буду важиц исти условия, 65 роки живота и найменєй 15 роки стажу. Окрем тей основи за полну старосну пензию, и хлопи и жени можу витвориц тото право зоз 45 роками роботного стажу без огляду на роки живота. До скорей часовей пензиї годни пойсц хлопи зоз 40 роками стажу и найменєй 56 роками и 4 мешацами живота, а жени на 37 роки и 6 мешаци стажу осиґураня и найменєй 55 роки и 8 мешаци живота. У тим случаю пензия ше тирвацо зменшує за 0,34% за кажди мешац покля ше нє сполня роки живота за здобуванє права на полну старосну пензию предписани за тот календарски рок. Максималне вкупне зменшанє за скорей часову старосну пензию може буц 20,4%. Гражданом котри би ше жадали пензионовац по предписаньох котри важа того року, роботне одношенє муши престац найпознєйше 30. децембра. Вимога за пензию ше подноши найпознєйше 31. децембра, цо мож зробиц и прейґ пошти.